gari tola o khe kwlaijak nugwi rwo dada no, hwnkhe ang aro no tongmaliya. Ang aro no asa kwrwi wng thangkha, ang khe uansukmani ILS o twlangwi yakung rok da baikha, ILS o phano twlangwi kaham khe treatment khai rwo de hinwi nai. But bono je khe nukha abo, ang bo tei asai maliya aphuru khai. Chwng joto saimano lai thangjak 12 December salmari bai Tiprasa namni bwta eba bini dara bike chalogwi thangma jora malkhung bai thutaiwi accident kotor wngthani bini khachuksa dara thwi thangkha. A kok chwng joto laijak salo kaham kheno saimano. Haiphano je laijak jorani kokno bai Tiprasa nam tini muitu khlai bini dara bomtwi khe accident wngwi thwikha, bwta thwima ulo tabuk borokni nukhungo bomtwi condition choli tong, joto bini khani kok sawi belai kheno dukhu nangwi kapmani nukjakha. Tei Laibuma TV channel no bahaino mention khlaiwi request khlai kok sakha. So phadi khe bai Tiprasa nam bini dara tei nukhungni borokni bagwi tamo kok sakha and Laibuma TV channel o tamo request khlaikha kaham khe je main kok saiman laino. Lai thangjak 12 December salmari bai Tiprasa namni bwta bike chalogwi thangma jorano khungsa gari kotor phai thutai riphaikha. A jorano e dara bike sakani kwlai gari chaka tola dola mwtha wngma bai sakni body parts jotono kagwi thangbaikha. Direct kok sana thangkhe darani o accident wngmani belai kheno kirimasingcha khairokmasingcha wngsukha. Tei 12 December salmari bai Tiprasa nam hinkhe Hejamara thangwi nogo kiphil thang tongma jorano kaisa number siniya bini aro call phai sahorkha, nini dara bike accident wngwi belai kheno serious wngjak hwnwi. Abotwi kokno khwnai bai Tiprasa nam logi logino chirigwi mokolni muktwi kwlaijakha. Tangwi hinkhe ako nijini bwta eba nijini dara se accident wngwi serious wngjak hinkhe saboni bwkhale dukhu nangwi tonaiba. A bagwino bai Tiprasa nam bo haino mokol muktwi narwk manliya, logi logino chirigwi kabwi rikha. Amoni ulo bai Tiprasa nam nukhungni borokno call khe jotono inform khlai bini darano ILS hospital o twlangdi hwnwi sakha. Because ILS hospital o hinkhe dati phat phat emergency treatment rok khaijago bwla. Amoni bagwino bai Tiprasa nam bo ILS hospital o bwtano twlangdi hwnwi nukhungni borokno sahorkha. Haiphano nukhungni borok bo abotwi jora amang chimang tamo khainai khaiya amswk palmai wngwi e darano Hapania hospital o se twlanglai jasio. Arphano je mansak treatment khlaiwi eba je nangmani operation khlaiwi phano je hamya tongmani hamkra thung hwnwi nukhungni borok uansugwino Hapania hospital o twlanglaikha. And yango bai Tiprasa nam bo ekdom bwkha ayuk mayuk wngjagwino bwta eba bini darano naina hwnwi thang tongjakmani. But belai khe accident kotor eba khe serious ni dartwi e darano hospital o twlang phano mwthangwi narwk manliya, o swngcharno ekdom yakar sugwino kwlangwi thangkha, rest in peace. O dara thwichukma ulo borokni nukhungo tamo wngkhana amo norokbo kaham kheno saimano. Nukhungni borok kwthang tongwibo kwthwi bai baksa hopung sapung salbrum kaplaimani thakliya. Tei tabukbo o darano ekdom thwichukha hayungo kwrwikha hwnwi nukhungni borok gosi naharwi manya. Phung wngkheno bini khorangno khwnama kahai, sarwk wngkhebo nogo kiphilwi phaithotok, jesa jaga thangkhebo e darano nukthotok wngwi tonglaijakha nukhungni joto borokno. But kubui kokle e dara soi soino bini nukhungni borok or chwng jotono yakarwi kwlangkha. Teibo phano nukhungni borokle tabukbo o darano borokni gana gini tongna hwnwi khao uansugwi kaplaimani thaklaijakya. Salbrum jora thangwi jora kwtal phaio. Bono mangse kha khamlaiwi uansugwi tonglaina nangjakha je nukhungni joto borokno. Amo kahai kokrokno uansugwino bai Tiprasa nam belaino dukhu nangjagwi kapjakha. 8 bosorni swkang se ani ama chwng jotono yakarwi kwlangmani, amoni ulo khe ani kumuibo chwng jotono yakarwi thwi thangkha. Tabuk hinkhe ani dara se thwi thangjaokha. Ani dara belaino borok kaham, bwkha kaham, nukhungni joto borokno care khaio, mayabo khlaio. Bini sago kebono jolima, naislermarok kwrwi. Ama thwima ulo ani dara mangse joto responsibility naui ano kaham khe naiwi kai kwlangkha eba kai horkha. Tabukbo babuno twino nukhungni joto borokno naiwi tongmani. Haiphano jora chaya tei tamo sachinai, abotwi darano, abo hai maya gwnang darano ang tei borok naitugwi mansinai. Nwng jesa jaga thangwibo kaham khe tongwi nangthung hinwi bai Tiprasa nam bini khani kok sai belai kheno dukhu nangjagwi kapmani nukjakha. Uansuk phano maya. Omtwi khe dara chwngno khibi kwlangnai hinwi. Bwswk se maya gwnang, bwswk se bujina kwrwng borok. Tabuk phano bono nukthok nukthok hai ma tongo. O bwsa bo khoroksa khe class 3 o siko, bo bo kunu sijaya. Tei khoroksa okra hwnkhe to college o pori tongo, bachwi bo sori hamtaya. Tabuk belai no kosto, tongnani kosto wngwi tonglaikha. Aw, kubui kok le amono nijini dara bai mane hinmani bwswk se kotor. Jeswk phano nogo walaiwi kok saya joli phano tongdi. Swrapsa tongkheno hamlai thango. Amono kaisa takhuk bukhukni hamjakma. Tei e dara bo agini simi bini kwkwi cherai jorao, mane bai Tiprajwk namno cherai kwlwi phuru simino bwswk se maya khwlaiwi naiwi torwi tubukhana. Amswk maya khwlai toriwi lok riwi kaiwi horma yakulo jotono jani jani nukhung khawi tongthok chathok khe miliwi tongna jora se e dara le gana se kwrwi kha, emang hai khe se emang bai baksa kheno kwmawi thangsio. Amo kahai kokrokno uansugwi bai Tiprajwk nam teibo dukhu nangjakha. Bai Tiprajwk namni joto kok samani paithago Laibuma TV channel o request khlai kok kwcharwi sakha, next time keboni nukhungo hamya chaya wng tongkhai, amono comedy khlai eba respect kwrwi sak nangya khe kok ta sadi, jotoni no kaisa respect tongo, respect narwgwi kokno sadi. Tangwi hinkhai e dara accident wngwi thwima jora Laibuma TV channel ni chini Modhu bai bokhorokni bomtom, brand tei juta tisawi bahanrok ekhergwi phunuk tongkha. Borok bahan swiwari tlang thangkha chawi tongkha. Abotwi khe kokthai tisawi kok sawi tongkha. O kokthairokno bai Tiprajwk nam tei bini nukhungni borok khwnawi belaino hard kosto manjakha. Aboni dartwino bai Tiprajwk nam Laibuma TV channel o request khlaikha, next time o buini hamya chaya nugwi tongkhe, atwirok khe kok ta sadi, amo hai kokthairok khapiya. Nwng sanai borok le je muchungtwi sawi kok pai ri khibi mano, hai phano nukhungni borok le nini kokthairok khwnawi kosto wngwi tong mano. Abagwi kokno mano hwnwi je muchungtwi ta sadi hinwi bai Tiprajwk nam bini khani kok sawi request khlaikha Laibuma TV channel no. Amo wngkha bai Tiprajwk namni bwta eba bini dara thwima ulo bai Tiprajwk nam bini khani kok kwbangma sathaini je main kokthaino chwng norokno sawi khursawi khwnarimani. Hinkhe tamni bagwi video amswkno malphini chwng norok bai next video jaga tei o video no chajakhe ba share khai rwlaidi. Gari tola o dada to, dada no kwlaijak no. Gari tola o, gari tola o khe kwlaijak nugwi rw dada no gwnang aro no tongmaliya. Ang aro no asa kwrwi wng thang.